قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Фитна. Къематдийнан билгалонех питан даржар. Питан гучудалар. Питан бохуш долу дош доккха дош ду иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Зер, я балица, я ниӀматаца. Шиъ а долуш ду вай. Шорта баланаш бу тӀехӀитташ. Шорта ниӀматаш ду. НиӀмат бохург шорта ву. НиӀмат амма Дела реза волуш, хьанал долуш долу даьхни, ахь Дела реза ван гӀерташ долу дарж, и санна долуш долу хӀуманаш, иза ниӀмат ду. Бакъду, ниӀматах тера долуш, бедар ниӀматниг йолуш, амма харцонца дуккха а шортонаш ю халкъехь яьржина. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий хӀуманаш гур ду баьхна вай. «واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة». Шуна хаийла, боху Къуръан чохь Дала, шу даьхни, шу доьзалш фитнат ду шуна. Доккха дош ду иза. Зер ду шуна иза, шу зуьйш ду. Бале лоцу вай и доьзал бахьана долуш. Цаьрга йолчу озабезамо, болчу озабезамо, харц белахь, бӀаьрзе озабезам белахь, гӀо даккха а гӀоьртий, вешна бала тӀе бахьа вай. Доккха фитан ду, доьзал ду, иштта даьхни ду. Цундела Дала оцу шина хӀуманна тӀехь зуьйш ду вай. Дала вай: «ونبلوكم بالشر والخير فتنة». Диканций, вонций зуьйр ду ша шу, аьлла Къуръан чохь Дала. Диканций, диканехь фитнат дер ду шуна, вочунций фитнат Дала герга ду шуна, шу зуьйш хилча. И дика ахь, хьайн делла долуш долу диканах хӀун до, мича агӀор хьовзадо? Дела реза волу некъ ахь цу тӀехь бо я ца бо хьожуш, Дала вай зуьйш ду. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «بادروا بالأعمال فتنا». Шайн Ӏамалшций чехко е, хьалхадовла питанел, аьлла вай. Шуна тӀе баланаш богӀур бу, ниӀмат шортонаш йогӀур ю, зераш дукха хир ду шуна, зуьйш шу, испытанеш бохург ду иза. Цундела и испытанеш, и зераш шайна тӀе кхачале, царна хьалха дика Ӏамалш яха, даиманна сихло хьалха лелла хьовсуш хила. «كقطع الليل المظلم», бодане хилла йолу буьйса санна, шуна тӀе питанаш догӀур ду шуна. «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا». Къонах, Ӏуьйранна бусалба а волуш, сарле керста а хуьлуш. Иштта суьйранна бусалба а волуш, Ӏуьйренга волчохь керста а волуш, оцу кепара чехка питанаш тӀехӀуьттур ду шуна, стаг шен ийманах вохор волуш, стаг шен динах вохор волуш, амма шен дин ца духкуш волниг, шена тӀе мел доккха хӀума кховдадарх, бала беача собарах а ца вухуш, дуьненан шорто гучуяьлча ийманах а ца вухуш, шен дин ца хуьйцуш нах хир бу. Амма и керста хӀунда хуьлуш ву аьлча, Элчане, саллаллаху, бусалба стаг керста муха хир ву те оцу заман чохь, оццул фитнаташ гучудевлча аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يبيع دينه بعرض من الدنيا». Дуьненан кӀеззиг хилла йолу хӀума бахьана долуш, дуьненан пайда бахьана долуш шен дин духкуш хир ву, цундела керстанал тӀедана кхерам бу цо. Тахана Ӏуьйра ламазехь, иштта заманчу нахана гуш хӀуманаш ду, иштта тӀехӀуьттуш ду, хьоьца ламазехь хилча. Хьоьца жамаӀатехь хуьлуш волу жима стаг я кхин верг лапа волий, галла волий, тилар чу воьдучу меттиг йогӀу. Хийла Дела динан тоьхна долу дозанаш, хӀара хӀума хьарам ду хьуна, мегар дац хӀокху тӀехь, эхь-бехке ду хӀара гӀуллакх, зударшца болу бехк чӀогӀа бу, уьш экам бу, хӀара лардан деза, халкъа юкъахь сий доцуш дастаме хӀума ду бохуш дуьйцуш лаьтташехь, интернет чухула, WhatsApp чухула, оьздангалла мел доцуш долу хӀуманна тӀе а даьлла, дастаме долу, гӀиллакхе, оьздангалла доцуш долу аморальный хьелаш мел дукха ду вайна юкъахь. Зударшца тосуш долу гергарло, захалонаш мича тӀедаьлла, WhatsApp юй, чат юй, телефон номер юй. Оцу тӀедаьлла тохара, синкъераме а вахана, ловзарга а вахана, йоӀ йовзар нийса дац шариӀатехь бохуш, туркхаш гӀуданаш а детташ. И цуьнца дуьстича и деши хилла, таханлерчу хьоле хьаьжча, и деши хилла. Синкъераме а вахана, оьздангалла цуьнан гергара стаг хир ву цигахь аьлла, мохь ца бетташ, шок ца етташ, миллаш тӀе хабар дӀахьуьйтуш. Оццул чӀогӀа оьздангалла лела гӀиртина, хӀинца хӀун ду? Гуш яц, гуш елахь, пайда боцу хабар дуьйцуш. Дин довза ца гӀоьрта, гӀиллакх довза ца гӀоьрта, амал йовза ца гӀоьрта ша закъало тӀехевдина йолчу йоӀа. Зе гӀерта иза. Цуьнан даг чу дерг ах гӀерта иза. Иза адам ду, цунна чохь цӀий лела, иза боьрша стаг везаш кхоьллина ю, боьрша стаг зуда езаш кхолларе тера. И цуьнан Дала, оьрсийн маттахь аьлча, шен природиций чудиллина хила долуш долу, Дела реза вара агӀонгахьара а бен, цуьнах пайда эца дезаш доцуш долу и дегӀан лаам хьарамчу агӀонга баккха гӀерташ, цунна эвхьазалла къамелаш деш галдолуш меттигаш йогӀу. ХӀунда йогӀу? ДӀадуьйцуш волу хьо, хьадуьйцуш йолу иза оьздангалла лелаш боцу дела кегий нах. Оцу хӀумано стаг вуьгуш, вуьгуш, Делан дозанаш тӀех а вогӀуш, хӀаллакварна чу вуьгу, цунах хуьлуш ду и питанаш. И стаг галвала герга ду, тӀаккха цул тӀаьхьа кехатех ловзор ву иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа къаркъа доккхур ву иза, тӀаккха малур, тӀаккха наркотикаш хазлур ю цунна, дегӀан жима иштта, дегӀ малдина, дегӀан самукъадаккха хьекъалх вала воллу со аьлла, аччу вер ву иза. Иштта хӀаллакволуш дӀавоьду. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагардина хӀумаш, кхераме хӀумаш ду уьш, сарле керста хуьлуш, сахиллале керста хуьлуш зама тӀейогӀур ю шуна, цундела шайн ма-хуьллу, цунна дуьхьал дарба даккха аьлла-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дарба хӀун ду аьлча, хӀара санна йолу зама тӀехӀоьттича, шортонаш ю, цо зуьй хьо, паргӀато ю, цо зуьй хьо, баланаш бу, цо зуьй хьо, баккхий баланаш бу. Цундела дика Ӏамал хьайн ма-хуьллу, Дела реза ван гӀерташ, ламазе вогӀуш, марха кхобуш, стагана гӀо дан гӀерташ, иштта хьайга далуш долу дика Ӏамалшций хьо ларвала гӀертахь, оцу хьуна тӀегӀерташ болчу баланеха, питанеха Дала хьо ларвийр ву хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь: «الصلاة جامعة», ламазе дуьйла боху вайга, аьлла кхайкхар дича, миччу хенахь тоьхна мохь хьабаийча, адамна хууш хилла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀезиг хӀума дийца воллуш воций. Доккха хӀума дийца дӀагулдеш ду-кх вай аьлла, адам сихо еш деара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш долчу даше ладогӀа дезаш хуьлу, Дала бах аьлча ладогӀа дезаш хуьлу, и доккха хӀума ду иза, кӀезиг къамел дац иза. «إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم». Цхьаьллиг цхьа пайхамар хилла ма вац, шел хьалха баьхкинчу пайхамаршна юкъахь, цунна тӀаьхьа долуш бен шен умматта шена хууш долу диканна тӀе уьш нисдеш, царна и довзуьйтар тӀаьхьа долуш бен, дикачунна тӀе, шена хууш долчу дикачунна тӀе уьш нисбар тӀаьхьа долуш бен, шена девзаш долчу вочух уьш бухтор цунна тӀаьхьа долуш бен. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьекъалшца къамел деш хилла. Цхьаволу стаг хьекъал сий доццуш доккхуш, стаг хьекъал вон долчу хӀуманна тӀе карзах доккхуш, вон болу некъ хьоьхуш, шайтӀан некъа тӀе нах буьгуш хуьлу, хӀунда аьлча адам хӀун ду аьлча, ахь дӀатесна дитчахь, Ӏу воцуш долу бажа я жа санна, цхьана агӀорра, цхьа а некъ боцуш, цхьа а Ӏалашо а йоцуш, цхьаьллиг цхьанхьа чугулда я дӀадига агӀо йоцуш болу жа санна дерг дӀадоьду иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏу ву, мел йоккха зама тӀееачи, мел хала зама тӀееачи, мел технологи, мел цивилизаци, процветание йолуш, гӀулч яьккхина генаяьлла дӀайоьдуш елахь, Пайхамаран динах кхачам бац цкъа а, цунах тоам бац, и вайн муьлххачу хьолахь дезаш ду. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тахана и веачи, мел чӀогӀа вай хьал тоделла хилчи, мел вай нийса новкъа хилчи, галдаьлла герга долу дела, и тахана гучуваьлчи цуьнан муьтӀахь хила дезар долуш, оццул Делан геланча ву иза, Дала ваийтина Делан элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха аьлла цо: «وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها». ХӀара уммат Дала питанех цӀена долуш дина шуна дӀадоллучу юьхьигехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу заман чохь, цул тӀаьхьа еана йолчу заман чохь, цул тӀаьхьа еана, хьалхарчу 300 шар чохь дерш ду уьш къаьсттина дуьйцуш дерг. Эцу хенахь маьрша деана шуна хӀара, цӀена ду шуна хӀара питанех. «وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها». Оцу умматан эхарехь, зама чеккхенга йоьдучу хенахь, баланаш кхочур бу, цкъа а шуна бевзина боцуш болу баккхий белхаш тӀехӀуьттур бу шуна. Ванах, хӀара хӀун ду те, ма тамашийна хӀума ду, хӀоккхул доккха хӀума-м тӀедеана а дац бохуш, дийно-дийно цецдуьйлуш дӀагӀур ду шу. «وتجيء فتنة فيرقق بعضها بعضا». Питанаш тӀехӀуьттур ду шуна, баланаш тӀебогӀур бу шуна, зераш тӀехӀуьттур ду шуна. Цхьаммо тӀаьхьадеанчо хьалха даханарг дай хоьттуьйтуш даккхий хӀумаш тӀедогӀур ду шуна. Бусалба стаг эр ду: «ХӀан-хӀа, хӀара со хӀаллакван деана фитнат ду, ХӀокху балано хӀаллаквийр ву со, хӀокху балано вай хӀаллакдийр ду аьлла хеттачу хенахь, и дӀа а баьлла, цунна тӀаьхьа богӀуш болу бала тӀебеачахь, хӀан-хӀа, селхана лениган доккха дика болх хилла хӀокхунга хьаьжча, хӀокхо хӀаллаквийр ву со. ДӀадаханарг хӀумма а доцу хӀума ду бохуша, заманаш тӀейогӀур да-кх вай. ТӀом тӀебеанчарна хьалхара баккхийчу наха, Сибрех дигар хӀумма а ца хилла, 27 дийнахь мацалла бала шайн махках а баьхна, доьзалех болуш нах, новкъахь нах бала а леш, декъий дӀа а кхуьйсуш, дӀадохку, марчо а доцуш, тӀаьхьарчо, каш а доцуш, чу вилла, лахьта а доцуш, цхьа а доӀа дан йиш йоцуш, поезд тӀехь, бежнаш санна дӀабуьгучу хенахь, велла-велларг новкъахь охьа а кхуьссуш, дӀа а оьхуш, шаьш оццул хала яьккхина зама, оцу тӀеман герзаш лелха доладелча, кегий нах байа а болийча, хӀан-хӀа, и доккха дацара, хӀара доккха ду. Цул тӀаьхьа деанарг кхин доккха ду бохуш, ша тахана тӀехӀоьттинарг кхин доккха ду, хӀара хӀума цкъа а хилла а дац. Вай вешан бартехула, вай вешан маттехула хьадолуш дош ду-кх иза, даима олуш ду-кх вай, хӀара хӀума цкъа а хилла а дац олу. Оццула даккхий хӀумаш тӀехӀуьттуш дӀагӀур долуш ду зама, тӀаьхьара зама. Делахь оцу хӀуманех гена а ваьккхина, ялсамани чу воьдуш болу некъ, шена безаш волниг милла велахь, Делах, Делан элчанах тешаш а волуш, шен ийманах воьхна а воцуш, шен голара кхачийта ваьлла цо. Нахаца лелош йолу юкъаметтигана хилийла иза, оцу наха шеца лело лууш йолччу юкъаметтигаций. Адам шеца хила лааре терра, нахаца иштта хилийла и цуьнан вазар, Ӏер, вахар, лулахь, юьртахь, махкахь. Шена ле ца лаахь, нахана а ма лейла иза. Шена Ӏоттар ян лууш вацахь, нахана Ӏоттар а ма йойла цо. Шеца гӀиллакх лело лууш велахь, нахаций гӀиллакх леладойла цо. Шена наха дика дан лаахь, нахана а гӀиллакх долуш хилийла оцу заман чохь. Иштта хилийла иза. ХӀунда аьлча и пайхамар билгалдаккхар оццул боьхна зама тӀееача, оццул хала зама тӀееача, баланех, фитнатех ларвалар хала долуш йолу эхар зама тӀееача, оцу юккъехь Делах тешар хьахийначехь бусалба нах вовшашца дика хилийта, вовшашца юкъаметтигехь, царна юкъахь барт бугӀун боцуш долу хӀума цхьаъ хилийта, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъаметтиг шеца лело лууш ерриг лелайойла къонахчо нахаций аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь цо аьлла дела: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цхьа а кхоччуш, Делах тешар кхочуш долуш хир ма вац, ийман дуьззина долуш хир ма вац, шена дегӀан дезаш дерг шен бусалба вешина дезаш вацахь. Хьайн ниӀмат дезахь, бусалба нахана и дезар. Хьайн шорто езаш йолу бусалба нахана хир яц хьагӀ ца лоцуш, доӀа деш. Хьайна диканиг доьзал безахь, нехан хир бац те, нахана юкъа питанаш ца туьйсуш, нехан доьзалш бохо ца гӀерташ, нехан барт бохо ца гӀерташ, оцу кепара дика белхаш хила беза юкъахь аьлла, оццул зама тӀе а йогӀур ю шуна, и зама тӀееанчу хенахь юкъаметтиг дика лелайойла ахь. ХӀунда аьлча Делан ницкъ хьо бевзаш велахь, хьуна хаа деза хьайн ницкъ кӀезиг буйла. Нагахь санна хьо хьал долуш ву аьлла хетахь, хьайга гӀора ду аьлла хетахь, Дела гӀора мел ду, Дела бахам мел бу, хьал мел ду, и хаа деза хьуна. ХӀунда аьлча Дела вовза лууш волчунна шен дегӀ девзий, цунна АллахӀ Дела дика вевзар ву, хӀунда аьлча ша хӀумма йоций хуур ду цо. ХӀо кийрахь долуш долу хӀуманаш, чо елахь, доӀах делахь, Ӏанжур делахь, пехаш делахь, цхьа дилханаш ду-кх уьш. Ахь тӀера чкъор дӀа а даьссина, хьо чу хьаьжча, кхера а велла, хьо инзаре хьеравер волуш цхьа хӀуманаш ю-кх вай чохь лелаш. Рицкъа а ду вай, бехалла а ю вайн чохь, йоцуш хӀума яц вай чохь. ЦӀий ду, тамашийна дегӀ ду, цхьа а воккхаве хӀумма, ахь хьайн дегӀе а ваьлла, хьайн ойла йича, хьайга боцу ницкъ бевзина, хьо вахка а ваьлла, дӀавер вуй хиъа, я Рабби, везан Дела, ма доккха хӀума ду-кх хьо, ма ницкъ бу хьан, ма гӀора ду хьан, ма хьал ду, сайниг ма хьал дац, ма ницкъ бац, ма куралла ян агӀо бацара сан, ма дозалла дан агӀо бацара сан бохуш, воьлхур ву хьо, сих-сиха хьайн кийрахь долчу, Дала кхоьллина долчу хӀуманна ахь ойла йича. Хьо Ӏилма долуш велахь, хьайна Ӏилма хьаамийна хаа деза хьуна. Хьо вехаш велахь, хьо хьан вахийна хаа деза хьуна. Хьо гӀора долуш велахь, хьайна гӀора делларг мила ву хаа деза хьуна. Цундела хьайн Дела вовза веза хьуна. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. АллахӀ Дела ву массо а хӀуманал вехаш верг. Шу миска ду шуна, шу дуьненан дай делахь, хьолан дукъ делахь, къе ду шу, дала дезаш ду. АллахӀ Деле хьашт ду шу, АллахӀ Дела бен цхьанний хӀумане хьашт воцуш АллахӀ воцург цхьа а вац. Цхьаллиг цхьана хӀумане хьашт вац иза. Цхьа а хӀума оьшуш вац иза. Цхьа а хӀумане сатуьйсуш вац иза. Цхьа а хӀума марзонаш, деган хуьлуш болу Ӏаткъамаш, дог дохар, дог бохуш долу хӀуманаш, и хӀуманаш долуш вац АллахӀ Дела. АллахӀ Дела цхьаллиг цхьана хӀуманех возуш вац, цхьаллиг цхьана хӀуманна Ӏаткъам кӀел воьдуш вац, Дела массо а хӀуманах кхачам бина ву. Цундела нахаца йолуш йолу юкъаметтиг, хӀокху тайпана зама тӀехӀоьттича, тӀаьхьара зама тӀехӀоьттича, питанаш дукха долу зама тӀехӀоьттича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахаций хьан вазар дика хила деза аьлла. Кху заманна уммат тешаме пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къайленан тӀехӀоттийна тешаме кӀант ву аьлла волчу Хьузайфата дуьйцу, Дела реза хила, оцу Хьузайфате дӀадала лууш санна шен тешам элчано, саллаллаху, амину сиррин наби, пайхамар, саллаллаху, къайлене тешаме вина ву аьлла, къайлен тӀехь тешаме ву аьлла, элчано, саллаллаху, цӀе яьккхина хилла и Хьузайфа. Оццул тешаме. Цуьнга дийцина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тешам болуш, тӀех болуш волу дела, цо вайга хьакхачо лууш санна. Наха хоьттуш хилла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диканиг хӀун ду те? А Хьузайфас вониг хӀун ду те олуш хоттуш хилла. ХӀунда аьлча диканиг хала дац. Диканиг массарна а девза. Массарна а деза. Цунах ларвала везаш вац. Цунах вада везаш а, вониг хала ду. Вониг девзаш, цунах ларвалар, и вониг дӀадоккхун долу бахьанаш довзар, и вониг девзинчул тӀаьхьа цкъа довза а девзина, и хӀун ду хиъчул тӀаьхьа, цуьнан куц девзинчул тӀаьхьа, тӀаккха и дӀадоккхуш долу бахьанаш, цу тӀехь бан безаш болу некъаш, и ца хуьлуьйту агӀо, дукха болх бан беза вочунна. Диканиг хала дац. Диканиг массарна деза а деза, диканиг массарна тӀелаца а лаьа, дукха хьолахь диканиг довза а девза. Цундела Хьузайфас ша вониг хӀун ду те, я РасулаллахӀ, элира. Вониг тӀекхиарна кхоьруш, вочуьнга ша валарна кхоьруш, вон даьржинчу заман чохь ша нисваларна кхоьруш, Хьузайфас вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира. ХӀунда аьлча хьекъал хилар ду иза, хӀуманах кхетам кӀорга хилар ду иза. Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, элира ша, إنا كنا في جاهلية وشر. Дин доцуш, бусалба дин дале вочу хьолахь дара тхо. Вонехь дара тхо, джахилия чохь дара тхо. Маршалла. Бусалба дин дале, хьо веара тхоьга. Дала хӀара дика делира тхуна. Нийсо яр, зулам дӀадаккхар, харцонаш йохаяр, хӀара диканиг делира Дала тхуна. ХӀокху диканал тӀехь вониг хир ду те, я РасулаллахӀ? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дера вониг кхочур ма ду. Даккхий питанаш хӀара дика дӀадаьллачул тӀаьхьа, пайхамар йийцина йолу 300 шо, цул тӀаьхьа дуьйна дуьйладелла и пайхамар зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. وهل بعد ذلك الشر من خير؟ Я РасулаллахӀ, тӀаккха и вон деанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа диканиг хир дуй? Оццул долу диканиг дӀа а даьлла, вониг а деана, и вон дӀа а даьлла, диканиг догӀур да дуй те, я РасулаллахӀ? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, نعم, диканиг хир дара. وفيه دخن, амма цӀена хир дац иза. И диканиг хьо лаха волавелча, цхьаммо цхьа шеконаш ялош, вукху юкъагӀолла вогӀий, вукхо цхьаъ дуьйцуш, шайтӀано шениг дуьйцуш. Цхьа дохийна диканиг хир ду, къаста ца луш. ЦӀена диканиг хир дац, оцу юкъахь хьан хьулмаш хир бу, дуьззина дика хир дац, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира. ТӀаккха قوم وما دخنه, и хӀун шеко хир ю те? И хӀун ду те оцу юкъадоьнна дерг оцу диканна аьлча? قوم, цхьа нах хир бу, يهدون بغير هدي, нахана нийсо еш ду шаьш бохуш, нах нисбеш бу бохуш хир бу уьш, бакъду, сан динций нах нисбеш хир бац уьш. Ас еанчу нийсонца нах нисбеш хир бац уьш. تعرف منهم وتنكر, хьайна девзаш хӀумаш цаьргара гучудуьйлучу хенахь, шарӀаца и нийса доций хууш, уьш ца дезаш, оццул даккхий хӀумаш гучудер ду. Нийсоне кхойкхуш ду шаьш бохуш, цаьргара хьадуьйцуш долу вон долуш вайн, нийсо хӀара хилча хуьлийла ма дац цара, Делан динах хуьлийла ма дац цара, бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта зама тӀекхочур ю шуна. نعم، دعاة على أبواب جهنم. Жоьжахатин неӀарш тӀе а хевшина, жоьжахатин неӀарш-м эс тӀе хевшина бац уьш. Делахь оцу жоьжахатин неӀарш тӀе а хевшина хьакхойкхуш санна, нах а жоьжахатине кхойкхуш хир бу уьш. من أجابهم إليها قذفوه فيها. Царна жоп делчо уьш оцу жоьжахати чу кхуьйсур бу. هم من جلدتنا, муха хир бу уьш аьлча, вай санна адамаш хир ду уьш. ويتكلمون بألسنتنا, вай мотт буьйцуш хир бу уьш, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь цара доьхнар бен нахана хьоьхур дац. Эццара дукха тобанаш йовла а евлла вайн, хаварижаш бевлла, муржиаташ бевлла, шиӀаш бевлла, муӀтазилаш бевлла, хьадуьйцуш дерг Дала боху, пайхамар боху бохуш долуш. Амма ахь ойла йича, ма нах, бусалба нах оццул къиза хилла те? Бусалба нах оццул вон бу те? Бусалба нах оццул баха ца хууш хилла те? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀий Ӏено йиллина хилла те бусалба пачхьалкх бохуш? Ойланаш я дукха хӀумаш дуьту цхьайолчу тобанаш. Хавариш бу оцу юкъахь, Дала лардойла вай вочух. Иштта заманаш тӀейогӀур ю, шайтӀано хаза дийр доцуш, шайтӀано дуьйцур доцуш, хьан даг чу а туьйсур доцуш хӀуманаш дац. Цхьаболу нах бу, бусалба дин нийса дац, ла илаха иллаллах шайтӀано даг туьйсуш ду-кх, шайтӀанера ца хезча, и дагадогӀур дац. Мужской род, женский род шиъ цхьатерра хила езаш яра. Дела, Аллах воцург Дела вац аьлла, и мужской родехь ду и дош, женский родехь хӀунда дац, тӀаккха нийсо ма ца оццул гена даьлла, шайтӀано даг чу ца туьйсуш хӀума дац. Питанаш даьржича, хьо Ӏесаллиш дукха гӀиртича, хьо материальный агӀо, хьан син агӀоно сов яьлча, ахь и терза, душевно, материально аьлла, дегӀан чарх, са, и шиъ йовхо шело санна, дегӀан йовхо сов яьлча шел йо вай, дагар дӀа ма доккху вай. Хорша еачахь, йовхо еза вайна. Давление хьалаяьлча, охьаяккха еза, охьаяьлча хьала стабильность хила еза. И терза иштта латто дезаш ду-кх. ХӀокхучу дегӀан чархана оьшуш долу хӀума, хӀокху хьан дегӀан чарх чохь долу, син оьшуш долу хӀума дин ду, син кхача. И ахь шен барамал сов даьккхинчул тӀаьхьа, хьо дегӀехьа ваьлчи, хьо синехьа тӀехваьлчи, хьан дахаран некъ нийса дӀабоьдуш бац, хӀаллакьхилар чу воьду стаг. Я психически ненормальный хуьлу, я галволий тхьаш дӀавоьду. Оццул шайтӀано даг чу ца туьйсуш хӀума ца дуьту. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина тӀаккха оццул йоккха зама тӀехӀоьттича, пайхамаре цара: «ХӀун дан деза тӀаккха? ХӀумма, мича агӀор вала веза оццул питанаш? ХӀо агӀор кхойкхуш цхьаъ дин дуьйцуш ву бохуш, вукху агӀор хиъна цхьаъ дин дуьйцуш ву ша бохуш, ша берг чалбанаш йихкина бу, ша берг обанаш йихкина бу, муьлхарг мичахь дахана?» И цундела аьлла пайхамар, саллаллаху, дахана хир ду бохург хӀун ду? Къасталур долуш дац, дика, вон ца къасталуш. Готтур Дала дика динчунна бен, хьекъал долчуьнга бен къасталур доцуш хӀумаш дукха хир ду аьлча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу заманаш тӀехь хӀун дан деза оха аьлла шега хаттар дича Хьузайфас: «تلزم جماعة المسلمين وإمامهم». Бусалба нах цхьа тоба йолуш, пачхьалкх йилли цара. Цу коьртехь бусалба стаг велахь, паччахьна муьтӀахь а долуш, бусалбанех тоба дукхахберш болччунца хила хьо декъала хир ду шуна. Паччахь а волуш, и боху маьӀна ду. Ахьлу сунна вал жамаӀа ду олу-кх вай ваьш. ЖамаӀат бохург хӀун ду? ЖамаӀат цхьа тоба, коьртехь цхьа паччахь а волуш хилча бен хуьлуш яц иза. Цундела Ӏелимнаха цу тӀера хьаолуш ду паччахьна муьтӀахь хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха меттигашкахь весеташ дина и низам ца догӀийта, цӀий ца Ӏанийта, стабильность, безопасность бусалба нахана важна йолу дела. الأمان قبل الإيمان олуш Ӏелимнехан правило ю, الأمن قبل الإيمان. Безопасность хьалха хила еза ийман тодаллел, хӀунда аьлча и ца хилча ийман толуш дац. ХӀунда безопасность ца хилча, гӀурт хуьлу, доьхка хуьлу, къоланаш даьржа, талораш даьржа, нах байарш даьржа. Хьо вуьйш хилча, мацалла йогӀу, безопасность ца хилча. Экономический безопасность ца хуьлу, социальный безопасность галйолу, йоьдург ца юьту, йогӀург ца юьту, доьзал вовшах а тоьхна, нах охьахевшина, общество кхолла ца буьту, доьхна хуьлу церан гӀуллакх. ТӀаккха дин агӀонаш нах я шаьш къоладан боьлху, я шена къоладарна кхоьруш дӀакъовлавала везаш верг хуьлу. Цхьа гӀийла пекъар, цхьа агӀо йоцуш, и цхьа кӀеззиг вуьсу. Цундела и безопасность ца хилча къинош, зуламаш, преступленеш дукха яьржича, Ӏибадатан адам юхадолу. ТӀаккха къоланаш даьржа, вай ма-аллара, нехан некъаш хедош болу нах, разбойникаш хуьлу, обаргаш хуьлу, ца хуьлуш хӀума дац вайн ша дерриге вайна гина хӀумаш ду цхьаболчарна. Цундела хьан ийман тодала, хьан ислам тодала маьрша дахар дезаш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул хӀокху дуьненан шортоно, эхар заманчу гучудина долу питанаш, зераш совдалахь, бусалба нехан тоба елахь, цхьа пачхьалкх хилина охьахевшина уьш, цхьа паччахь ву церан, муьтӀахь хуьлуш дӀагӀо аьлла. ТӀаккха аьлла Хьузайфас: тоба яц церан, вовшах ца кхетта уьш, жамаӀат яц церан, имам вац церан, паччахь и жамаӀат тӀехь дола деш. Доьхна ду хьал, шен луъ-луъург лелош зама тӀееа масала, тӀаккха хӀун дан деза? فاعتزل تلك الفرق كلها, шиӀиташ, салафиш, хьабашиташ, массо а ваххабиш, шаьш болччохь да бити. Цхьа тобанна тӀехь ма хӀотта, аьлла пайхамар, саллаллаху. ЦӀе тиллина тоба йина волуш волу стаг, и ша волччохь Ӏадвита. ولو أن تعض بأصل شجرة, хьайн кхин дан хӀума дацахь, ханний орамех тийсалуш уьш соьцуш, уьш даа а дууш Ӏай, حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. И орамаш соьцуш, церах тийсалуш леш хьо велахь, валар хьайга кхаччалца тобанах дӀа ма кхийталахь, цхьаллиг цхьана тобарчех, бусалба динаца, бусалба бу боху нах тобарчийна дӀахӀиттахь, царна тӀехь цу паччахь вацахь тобарчий хуьлу, Ӏедал ца хуьлуш до, сектанаш дукха хуьлу. ЦӀераш дукха хуьлу, хьенехенаш нийса бу, минехенаш тхо нийса ду, хьо галваьлла ву. Цундела куьйгалла дан тӀехӀоьттина да вацахь, и нах ша берриг Ӏад бите. Хьайн чохь Ӏелахь, цхьа а ма хилахь. ХӀунда? Дала хьан цӀе яьккхина дела. هو سماكم المسلمين. Дела ву-кх шу муслим аьлла цӀе тина. Хьо бусалба хилча хьан кхачо ю хьуна. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта зама тӀееача хьайн чохь Ӏай, орамашха тийсалой, хӀума де аьлла. Юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь боху: «تعرض الفتن على القلوب». И питанаш, и зераш, и испытанеш дагана гучуйр ю уьш, дукха тӀейогӀур уьш, даге гӀерташ ю уьш. Ма йогӀура, иштта хьуна хьалха хьийза а хьийзаш, дӀа а йоьлхуш ца хуьлу и испытанеш а ца хуьлу, питанаш а ца хуьлу. Диканций хуьлу зер, вонций хуьлу зер. Балийций зуьй вай, диканций гуй. Черт деш волчунна серий санна, черт. Оцу эрзах деш ду-кх и черт. Эцу эрза серий охьадехкина долу эрза серий хьуна дагана тӀехьа охьадохкуш санна, оцу кепара хьуна питанаш тӀедогӀуш зама тӀехӀуттур ю хьуна. «فأي قلب أشربها», муьлххачу даго и тӀелоцу и питанаш, «نكتت فيه نكتة سوداء», Ӏаьржа тӀедарчий дохкуш, и дог Ӏаржаделла дӀалоцур ду хьан цара. Хьан деа деанчуниг хьуна хазлуш, хьан гучу даьлла-даьлла вохь хазлуш тӀелоцуш, хьо водуш вацахь, хьан дог цара хьарча а дина, шена дуьтур ду. «وأي قلب أنكرها», амма даго дӀатоттий, оцу даг чу боьдуш некъ хир бац, оцу даг чу некъ лоцур бац, оцу питанашна и дог цӀена хир ду аьлла, даго инкарло яхь. Цундела хӀокху даг чу гӀерта и питанаш, даг чу некъ лоцу, балано лоцу, дикано лоцу, воно лоцу, цундела и догга хьан дагана ца дезаш вон хӀума делахь, ахь айхьа ларлуш дӀатеттахь, хьо декъала хир ву. Дог диъ ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ дуьхьа дехаш долу дог ду. Цхьа а Дела воцург, цуьнан дин доцург, цо хьанал динарг хьанал, цо хьарам динарг хьарам динарг цӀена таг хуьлу аьлла. Цу чохь ийманан чиркх богу аьлла. Ӏилмана, иймана чиркх богу. Делан дин девзаш, шариӀат девзаш, Ӏилма Ӏамийна, оцу Ӏилмано нур детташ латтош, цунах бала пайда хуьлу. Чиркх хӀунда бу иза? Ӏилма доцуш волчу стагана серло ло цо. Хьо мел чӀогӀа хьайн Ӏилманций вогуш хилчий, нахана серло луш ву хьо, Дала зе дац хьуна. Мирт мел дукха ягчий, мел чӀогӀа наха цу тӀе цӀе шай-шай ярташкахь чиркхаш латош дӀаяьхьчий, хӀораммо цӀе яьхьчий, и метташ яга йогуш дӀа а. Цхьа чекх ца йолу кхин цӀе ахь мел дукха тӀера хьаэцчий. И санна богуш болу чиркх, йогуш йолу милт санна дог ду иштта волчу стеган аьлла. Делан дуьхьа дехаш долу дог. ШолгӀа, чӀуьрг чу дӀахьаьрчина долуш санна, пардо юкъахь дог ду аьлла. Иза керста стеган дог ду. Бакъонах юхадирзина, харцонаш дирзина дог ду аьлла. Иза мунепикъ дог ду. ХӀума девза цунна нийса доцург, диканиг, амма инкарло ца йо цо. Диканиг а тӀе ца лоцу цо, вочунна инкарло ца йо цо. И мунепикъ стаг дог ду. Иштта кхин цхьа дог ду, тӀехула пардо диллина дац цуьнан, делахь гӀагӀ диллинчу санна, шина агӀора тӀегӀерташ ши хӀума долуш, дикий, вон. И шиъ муха ду аьлчи, буц муха ю аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хино кхиош йолу. И санна цхьанхьаш дика дуьйла оцу даг чуьра. Чов санна, йина йолуш йолу даьлла долу даьӀна санна, ноткъа чу гӀерташ, ноткъо дестош хьалакхиош долу даьлла долу даьӀна санна, ши агӀо ю цуьнан чохь, цундела и дог цунна лардала хала хир ду. Вониг совдовлахь, ноткъа сов яьлча телхаш долу дог санна, вониг совдалахь, телхар ду иза, диканиг цуьнгара совдалахь, диканца дӀа а гӀур ду и дог аьлла. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьара заманахь ظهور الفتن, фитанаш гучудийлар дукха хир ду аьлла. Дала питане долчу хӀуманах диканца и догӀуш делахь, вонца догӀуш делахь, лардалар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахи ва баракатух.